Ada The Voyager, Bavzan, De Mahatran. Baik, terima kasih De Mahatran. Next, Sunrise, Musdar, Argatran Wisata. Next, banyak rombongan dari Pangandaran di hari Minggu ini, dikawal dari bus pariwisata Budiman. Next, L4. Next, Piu. Nah, teman-teman, di belakang sudah ada dari Cekap Terang, Dian Holiday yang mengangklung. Inilah dia Cekap Terang. Baik, terima kasih Cekap Terang atas pesanan. Baik, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadidaw.